Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi la no̱o̱ŋ ruacni. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 2 kä pay 1, ruɔ̱n 2026. Banɛ ruany tin kɔn lat kɛ rut yɛn banɛ kä liŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ breaking news ni. Tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ kɛ normal iba. Jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th mɛ kɛ nhiam. Go̱r jɛn ɔ bɛ jɛ tuɔk kɛ duŋ Gambɛl, okay? Bɛ tuɔk kɛ duŋ Gambɛl la banɛ kulɛ wee. Kä report duŋ dec kɛ mɛ cɔal kɛ SSPDF. Mɛn ca juɔc raar ɛn walɛ. Ɛ dec ni SPLA-IO. Banɛ ruac bä kɛ kui̱ wut kɛ mɛn cɔal kɛ Lol Gatkuɔth. Jɔw cɛ lat kɛ go̱r jɛn ɣöö dec ni ti kɔn tin te mun lual, dee kɛ näk cɛ kɛ ta̱yɛ danɛ cɛ lat. Kɛ Nasir, kɛnɛ Wulaŋ kɛ Loŋ Cuk. So banɛ wä thi̱n ni walɛ. Kɛ nhiam go̱r jɛn ɣöö banɛ ruac kɛ mɛ naan tuɔɔk kä Gambɛla, kɛn kɔn wä nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ rit gua̱a̱th ɛmɛ ber kɛ mal, di jiök ni ɣöö Happy New Year. Kɔn tɛmɛ ti kɔn kä ruɔ̱n ji̱ di̱t. Kä rɛy run kä mi ji̱ di̱t ɛmɛ tiɛ kɛ ti ŋuan lat kɛ rut yɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ruɔ̱n ji̱ di̱t ɛmɛ bɛ la ruɔ̱n juc kä kä kɔn kɛ ɣöö bi kɔn gua̱n tɛ̈r banɛ jɛ joc. Bi Kuoth bɛ kɔn ka̱m juc. Jiäk diaal kɔn ca lath wi̱i̱dan ni kɛ ruɔ̱n 2025, kiɛ wä jɔk. Ruɔ̱n 2026 a la ruɔ̱n mi gɔaa kä kɔn. Banɛ report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ Gambɛla kɛ nhiam. Dhɔran kä Gambɛla diɛw jɛ cia ti ŋuan cia kä liŋ. Ti kɔn kɛ gaat mani kɔn, ti lat kɛ kɔn diaal kɔn lat kɛ rodiɛn. Ɛnɔnɔ mi ci wä kä social media deri jek kɛ nuɔk ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ. Banɛ report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ kui̱ Gambɛla kɛn kɔn wek kä tin kɔ̱kiɛn. Dhɔran kä Gambɛla pan ci kɔn ŋa̱c ɛ guan ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Bäri ci kɛn ɛ go̱r nɔ dee kɛn Nuääri dee kɛn kɛ wä näk. Pul Dɛŋ kɛ report ca no̱o̱ŋ. Kɛ kɔrɛ, cikɛ clash kiɛ cikɛ rom kɛ diec ni federal nyin Ethiopia. Dhɔran kä Gambɛla, ca da̱a̱k rɛw. Tëë mi cɔal Openo, tëë kɛ kui̱cdan ɛn te New Land tëë thi̱n. Openo jɛn gua̱thdan ɛn te muktab ti ŋuan ti kɛ thi̱n bä kiɛ kui̱cdan ɛn te bɛr ti kɛ thi̱n. Ɛn kui̱c ɛmɔ kä ruadɛ. Ci bɛr ikɛn occupied, alo guam ti kɛ thi̱n a dhɔriɛn. Wa kɛn ca rin mobilize ni pan, alo dee kɛn wä dee kɛn kɛ yuan mac kɛ jɛ New Year mɛ ci ri mɛ la kɔn a liŋ. And then ci kɛn rot rial kɛ bä ni wä dee kɛn a Pul Dɛŋ dee kɛn a yuan mac bä kɛ jɛ wä dan ca lat. Ci kumɛ kɛ cu luek, but ci kɛn a lo̱k kɛ wa cikɛ cu clash kɛ kumɛ. Ci ko̱r mɔ cɛ tuɔk kamdiɛn, alo joc kɛ kɛ. So right now, ca bɛr pa̱nykiɛn diaal ca kɛ juc gua̱thdan ti kɛ thi̱n ti kɛ ciënikiɛn. Nɔnɔ, ni pan, ɛn walɛ bä ca lat ɣöö security gua̱a̱th thilɛ riɛk, dhɔrɔ bi kä Gambɛla. Security gua̱thdan ti riɛk thi̱n ɛ dhɔrɔ mɔ mi ti kɛ thi̱n kɛn bɛr ɔni. Gua̱th ɛ wi̱i̱ dhɔrɔ cual kɛ Ilɛr, ca lat ɛn ɣöö ɛn wi̱ni mi, wa ti kɛ thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ na dee kɛn kɛ yuan mac. But ca lat ɛn ɣöö ti kumɛ federal ti thi̱n, alo gak kɛ kɛ. Nɛmɛ report mi ca lat, amɛn bɛr in kɔn ti kä social media gak kɛn bä, ɛn ɣöö i̱ dec ni federal i̱ gaŋ kɛn Nuääri, kɛ ɣöö ca kɛ ɣöö luäk ɛ dec buny kiɛ dec kumɛ. Report diɛn gua̱a̱th mɔ, kä jɛn Gambɛla bä cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kumɛ, cɛ tekɛ step ni ti cɛ ka̱n. Ta̱a̱ dan lät bär kueth kɛn kɔn kɛ jɛ kä social media ni ɣöö tëë mun mi canɛ mac nɛ kɛn kɔn kɛ ciöt muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ kä kua̱rkiɛn kɔn ti kä Gambɛla ce̱tkɛ ni kɔn la politician ikiɛn, bit kɛ ko kɛn ni kɔn in kua ni kɔn ti lat kɛ di jiɛ kua kɛ sponsor kiɛ mɔc kɛ kuak ko bi kɛn Nuäär bi kɛn ka näk. Nɛ kɛn Nuääri rɛy rɛɛk kɛn nɛ kɛn Nuääri bä. Alo la kɛn ka ambush dee duɔmni. Ci kɔn ɛn cikɛ bands ti ŋuan mɛn thɔr biɛl ikɛn kɛ näk kɔn. Ci kɔn ɛn bä näk kɛn kɔn kɛ kɛpni. Ɛ guäth diaal a ti näk bɛr näk kɛn kɔn thi̱n. Nɔmɔ, ca yɛ moc kɛ ŋuk kɛ federal kɛ jɔwdan ca lat ɛn ɣöö ca nɛy diaal ca kɛ kɛp. Ca kua̱r ŋuan kɛ kɛ kɛn bɛr ca kɛ kɛp. Ala kua̱r kɔn tin guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ tet. Ca kua̱rkiɛn ca kɛ kɛp. Ca lat bä ni ɣöö bä ca kɛ kɛp, mɛn ni tin kɔn tin, la kua̱r police commissioner kä kɛ kɛn bär la kua̱rkiɛn di̱t kɔn ŋäc ti kɔn tuɔɔk. Ca kɛ kɛp bä, Ɛ nyɔk bäni ca lat ni wä cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ Nuäär bä riakä bäni ti la kuäär bäni within Gambela. Diɛw jɛ lat kɛn ɛmɔ ɛ federal government kɛ go̱o̱r kɛn ɛ ba thar kä mɛndan lɛn ŋuan rot kɛ jɛ ba wä guic thiäkä. Ca kɛ bä ɛ mɛn kuäär Abuɔl kɛ jɔwdan ca lat kɛ Abuɔl ti kɛ kuäärɛ. So kuäär ni mɔ kɛ gua̱a̱thidan ca lo̱k ni Alemitu wä kap kɛ jɛ kɛ jɔwdan ca lat. But right now ci jɔɔc ɛ gua̱a̱n wä ci federal ci kɛn ɛ kɛp kɛ ba tin diaal kɔn tuɔk ba kɛ wä ŋa̱c. Ɛn ram mɔ mi ca guic ni wä dɔŋ ram mi dee tekɛ tet kap kɛ jɛ kumɛ. Cɛ mi ŋa̱c kɔn diaal ni mɛ mi ŋa̱c kɛ kɛ li̱w federal government ni wä bɛrɛ kɛn ti kɔn nyuɔn kɛ Gambela ci kɛn social media ci kɛn däk lat kɛ ti ciötdiɛn lot. Ɛn ɔ kɛ thɛ ram mi jiök ɛn ɔ mi lɛ jiɛn ɛ mi jiäk. Ɛn tämɛ jɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɔ ka̱p kɛ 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 ɔ ba mal ba ji̱ nööŋ. But situation kui̱c ti Nuäär thi̱n thilɛ riɛk. Situation kui̱c dan ti bär thi̱n kui̱ yiër kä ɔ pen ɔ nyɛn gua̱th dan thilɛ thukni a lɛp thi̱n thilɛ mi lɛp thi̱n. Ɛmɛn buny bä thukni kiɛn ŋot kɛ gɛɛkä. So nɛ mɔ mi ri thi̱n ɛ nyɔk report ɛ ca nyɔk mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ bär kiɛn ri kɔn tin la bär. Especially tëë ram kɛl mi la police kä kɛ ɛ mi la wee kä social media, and then cɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn kä muktäp dɛ thok muktäp kädɛ ɛ jɛn bɛ Nuäär kɔn la la̱a̱t bɛ kɛ näk cäŋ ɛ daanɛ wa la̱t wa jɛ tok. So nɛ mɛ derɛ kulɛ wee kä yɛ kɛ kɔr gua̱th ɛ ci wee mɛ caŋ ɛ ca lat ɛ Nuäär ni raan dee rɔɔdɛ report pan kä jɛ. Kɛnɛ kɔn la la̱a̱t kä Gambela dee kɛ rɔɔdɛ report gua̱th daan tekɛ thi̱n kiɛ dee kɛ wä lɛt ban ŋäc kɔn diaalɛ kɛ ni ri kɔn lat kɛn wä ba target ɛ bär kɛ jɔwdan ca lat ɛ kɛn. So nɛ mɛ go̱rɛ duɔl kɛ ni ri kɔn in tekɛ la̱t kä Gambela komi wi̱i̱ wä kä ba ji̱ näk bi ŋa̱c ni wä ba lɔ lan mal kɔr wä thilɛ ba lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱di. Ɛ jɛn mi go̱rɛ wä tämɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ go̱rɛ jɛn wä dee ni diaal dee kɛ ri ŋa̱c ni wä kä ŋa̱ni. La duɔl a ja moc kɛ ŋuk mi ti kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ɛnɔ kä cɛ rɔɔdɛ nyiok ni kä ti ŋuan ba moc kɛ ŋuk ko̱run tëkdu tëë kä lany kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. So nɛ mɛ ɛ report mi dɔ̱ŋ dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Gambela, Gambela ŋot situation ŋot ɛ tense. But mɛn ca lat jɛ nɛ nyɔk ɛ wa bathni kiɛ thɔr biɛli ɛ wa jäl kɛ tet kumɛ ɛ kɛ ta̱a̱ dan ca report ca lat kɛ jɛ. So dɛr wee kɛ yɛn ɔnɔ. Ram mi jäl dee lat ni wä thilɛ riɛk kɛ wä ti federal government tëë thi̱n kɛ wä business mi cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ mɛn ri kɔn tin la buny pa̱nykiɛn la töl thuknikiɛn. So go̱r kɛn wä dɔ̱ŋ dee business dee kɛ lɛt ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ kan kɛ action ɛ federal government kɛ wä bɛ ni tin kɔn ɛ ti kɛ tet ti la bär bɛ kɛ dhil kɛp kiɛ bɛ kɛ thiec kɛ mɛn jiäkä daan lät kɛnɛ. Kɛn ni kɛn kɛ party diɛn, by the way, party nɔmɔ jɛn party mi daan näk Nuäär ni ciaŋ ni run. So jɛn lat kɛ mɔn wä ca nɛ kiɛn ca tha̱a̱n in ca kɛ kɛp. Banɛ other report banɛ kɛ lɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee, banɛ wee kä report daan ɛn dɔ̱diɛn. Report dɔ̱diɛn ɛmɛ bɛ la mi naan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kulɛ la dhɔn Nuääri, jɛn ban liŋ kɛɛl ɔ. Diɛw jɛ riwdan diaal canɛ ŋa̱c in walɛ kä social media kɛɛliw nɔ mɛn cɔɔdɛ la rɛy mun lual ci kɔn diaal kɔn canɛ kɛ nɛn. Ci kɔn ŋa̱c ɛ guan wu ko̱ri kɛ ko̱ri rɛw ci rɛ tuɔɔk, by the way, ko̱ri cikɛ tuɔɔk, ko̱ri rɛw cikɛ tuɔɔk. Kɛn ko̱ri rɛw tɔtɔ, ko̱r kumɛ SPLA-IO gua̱th dan thiee kɛ dhɔr cual kɛ mɛ Kenya, gua̱th mi cual na Dapal, nɛ mɛ, jɛn mɛ rɛwdɛ, ko̱r ɛ nhiam, ko̱r ɛ tuɔɔk dhɔran, ci ri mɛn canɛ liŋ kä dhɔr cual kɛ Yuay, kɛ rɛw di ti banɛ ruac thi̱n kiɛ banɛ focus thi̱n. Diɔ̱ɔ̱diɛn a banɛ nyɔk mi liŋ kɔn a bä gua̱a̱th mɛ, bɛ la duŋ wut kɛ mi cual kɛ mɛ Lol Gar Kuoth, kɛ report dan cɛ lat online, mi cɛ warɛgɛ cɛ jɛ gɔr, kä lat jɛn wä dee lɔ Nuäär, dee jɛ moc kɛ project lɔ dee na derɛ kɛ näk ci ri mɛ dan cɛ lat kä Nasir, ɛnɔ kɛn a dhɔr cual kɛ mɛ i̱ buri biɛy diɛw ci kɔn diaal i̱ kɔn lat kɛ ci kɔn ɛ nɛn. Right now ci proposal rɔ diɛn cɛ nyɔk mi thop jɛ kä kumɛ Kiir Mayardit kä ba naath ba kä bök nyɔk kɛ riet nhial. Banɛ kulɛ wee kä dundɛ canɛ min ruac kɛ kɛn rɛw di tini. Min nhiam gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ nyuak ɛnɔ kiɛ mɛn dɔ̱ŋ dee kɔdan pal piny kɛ liɛŋdɛ kɛ nhiam. Bɛ la riekɛ dan ci tuɔɔk kä Yuay, mi go̱r nɔ bɛ nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛni. SSPDF tin te rɛy wec kä Uror ca kɛ joc kɛn diaal. Ci kumɛ SPLA-IO kɛ joc kɛn diaal ci kɛn kɛ clear out. SSPDF tëë ci ruac mëë caŋ ɛ kɛ ni̱n ten pay wen ɣöö ɛ dec ni, SPLA-IO ci nɛy ti kɔn ti la civilian ɛ kä ci allow nɔ bikɛ ti rɛydiɛn. SPLA-IO force, piny Doctor Machar wa ci kɛn key military garrison kiɛ base kä Uror County ci kɛn ɛ kɛp. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn Friday ɛmɛ, ca lat ni wä nɛnɛ, ɛn gua̱a̱th ɛnan ca kɛp wa very important, a significant shift in territorial control as fighting intensified. Gua̱a̱th ɛnan nyiny na thi̱n ca base diɛn, kä base ca kɛp wa base very important, kiɛ garrison, mɛn dan ti dec ni SSPDF thi̱n, Nɔmɔ ca jɛ kɛp kä dhɔr cual kɛ Yuay. Yuay jɛn cɛ fall. A jɛn headquarter kä Uror County kä Jonglei State, kɛ headquarter kä SSPDF. A jɛn base jɛn a di̱t ni jɛn kɛ gua̱th mi bär. Cɛ jɔɔc a gua̱a̱n ɣän walɛ, ɛn base ɛmɔ ca jɛ däk. Ca South Sudan People Defense Force, SSPDF, ca kɛ joc kɛ juc mi di̱i̱t, lɔ Nuäär. Kiɛ nɛy ti kɔn tin la ŋuɛ̈tni Nuääri kɛnɛ di̱i̱t ni SPLA-IO kɛ jɔwädan ca lat. Wa ca kɛ joc, kɛ wa, ca kɛ joc ni gua̱thdan thiee kɛ wa̱a̱t. Wa ka kɛ thiee kɛ wa̱a̱t kɛ wa kɛn, wa cɛ tekɛ ri̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci tuɔɔk kɛ kɛ, kɛ ta̱a̱ ko̱rdan ci tuɔɔk wa cikɛ loss ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ kɛ jɔwädan ca lat. Lieutenant Kol Kor Nyaŋ Mabor cɛ ruac ɛ jɛn ram dala spokesperson kä kumɛ SPLM-IO. Jɛn cɛ ruac kɛ radio, kiɛ radio Tamazu cikɛ ruac ca jɛ thiec. Ɛnɔnɔ kɛ ta̱a̱ danɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, kä Yuay, kɛ jɛn Friday ɛmɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ ko̱r cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ ti ŋuan ti na ko̱r. Gua̱a̱th ɛ ba di̱i̱t ni SSPDF ba kɛ kulɛ yɔ̱nyɔ kiɛ ba kɛ kulɛ joc. A jɛn force diɛn kiɛ force SPLA-IO ci kɛn di̱i̱t ni SSPDF ci kɛn kɛ joc. Ci kɛn jɔmɔ ci kɛn ɛ lat. A jɛn, ci nɛy kɛ joc, kä Pathai kɛnɛ Pabuɔ̱ŋ. Kol ni Mabor cɛ lat ɣöö nɛnɛ, a jɛn ko̱r tuɔ̱ŋ nɛ kɛ thaa 3 kɛ wäär la 3 AM kɛ wäär däär. A jɛn cu jɛ cu lead kä total capture of the town by daybreak. A jɛn ba kä run waŋ ɛlɔ̱ŋ, cu kɛn, Yuay cu kɛn ɛ kɛp kɛ jɔwdan ca lat. A jɛn ta̱a̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn ɔ bä jɔwdɛ bä jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl, kodi yɛn tekɛ li̱eŋ, kä mɛndan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Bi rɔɔdu palikä kiɛ bi rɔɔdu pal piny kɛ li̱eŋdu can jɛ min liŋ kɛɛl ɛnɔ. I would like to officially announce the falling of Yuai town to the gallant force of SPLM, SPLA-IO this morning. What happened? SPLA-IO forces went to a place called Pabong, that is 15 kilometers away from Yuai. That was yesterday. But in the early morning at around 3 AM, the SPLA launched an attack into this SPLM-IO position. So in the response, SPLA-IO pushed them back, leading our force to pursue them, and finally, SPLM-IO force overrun the town of Yuai from SSPDF. So as we speak now, Yuai town is in control of SPLM, SPLA-IO. Cikɛ jɛ wä cia liŋɛ. Jɛn ramdan la spokesperson kä kumɛ SPLA-IO, jɛn ci ruac jɔni. Cikɛ lar ni ɣöö, they are in control of Yuai, kiɛ gua̱th dan ti base station la base, duŋ SSPDF. Cikɛ lar ni ɣöö ci kɛn kɛp kɛ liɔn gua̱th mɔ, nɛ mɛ jɔk mɛ ci kɛn lat. Kɛ ta̱a̱ dan ci ko̱r yɛ tuɔɔk jɛ, ɛnɔ, kɛ kui̱ liɛth kɛnɛ kui̱ buɔ̱ni, ɛnɔ, jɛn ka̱n verify tin tämɛ right now ni ɣöö kɛnɛ di ci li̱w wä kiɛ nɛ di ci tekɛ buɔ̱ɔ̱dɔ ni. Mabor cɛ confirm ni ɣöö nɛnɛ, di ni da̱ŋ bäŋuan kä SPLA-IO, wa ca kɛ evacuate, ca kɛ ka̱m Médecins Sans Frontières, rɛy wec kä Laŋkɛn, ɛn wi̱ni mi ɛ wa kɛn ni kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t di ni da̱ŋ bäŋuan. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ SPLA-IO, ca rin mat kɛɛl kɛ Nuer White Army, lo ka juc SSPDF soldier, juc kɛn di ni SSPDF kɛ jɔwdan cɛ lat gua̱a̱th mɛ. Cɛ nyɔk lat ɛn ɣöö nɛnɛ, a jɛn Peter Dak Wi̱i̱ Luɔth, ram ëë ca kuany lɛ SPLA-IO acting chairperson, wä yɛn Nathaniel, a jɛn ca jɛ kuany ɛn tämɛ right now, ala commissioner duŋ Uror, kä ba jɛ, lath lät diɛw kɛ jɛ bɛ la run. Kɛn, it will be officially sworn in, maybe next tomorrow kiɛ, on the day to come, kɛ jɔwdan ci kɛn a lat gua̱a̱th mɛni. So SPLA-IO, kɛn ti kɛ kä control, duŋ Yuai right now, right corner. Major General Lurey Kong, a jɛ ram dan la spokesperson kɛ di ni SSPDF cɛ decline, kiɛ cɛ lat ɣöö nɛnɛ. A jɛn ni, cɛ denied ni ɣöö thilɛ loss, kiɛ kɛn ka̱n garrison diɛn, ɛn tekɛ Yuai kɛn ka̱n kɔn kɛp. A jɛn ni ka̱n kɛp, a jɛn ni ti ruac kɛ Chief of Defense Forces, kɛ jɔwdan cɛ lat kɛn mɛn ca lat di ni SPLA-IO, ɛ kɛn i̱ ciɛ thuɔ̱k, ɛ kɛn i̱ Yuay garrison ka̱n ɛ kɔn kɛp kɛ jɔwdan kɛn lat kɛ jɛ. However, gua̱a̱th ɛmɛ Gatluak Rɛt, a member of Jonglei State Assembly, ramdan ɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ Uror cɛ confirm ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn rɛk ɛmɔ mi cual kɛ mɔ Yuay Town ɛ wa cɛ fall, a tëë piny SPLA-IO ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Jɛn cɛ cup dhɔr cual kɛ Tiam Payam, kɛ jɛn wa bɛ wee dhɔr cual kɛ Duk County, ci Rɛt cɛ lat ɣöö nɔnɔ. Ɛ kɛn ci kɛn ɣɔn kɛ dee kɛn, we have been trying to relocate him since the town was overrun, kɛ jɔwdan kɛ lat gua̱th. Anyway, let's listen to this message. This morning, the forces of SLM-IO, they managed to capture the town. So up to this time, no concrete information which we have received because the network is not there. So jɛn cia liŋ a gua̱a̱th mɛni. Ca ɛn town kɛɛliw ca jɛ kɛp ɛ dee ni SPLA-IO cɛ mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th mɛni. So right now ruac kɔnɛ, ni di kɔn din tekä Duk Padiet, ci kɛ lat ni wä ca mi dit ca kä liŋ throughout the night. Gua̱a̱th yɛ dan ci ko̱r yɛ tuɔk thin kɛ thaat diɔk kɛ wäär. So ko̱r mi dit ci ko̱r mi tɔt. Ɛnɔnɔ. Ni di kɔn tekä Patuet kɛnɛ Pajut bä wa ca dhorkiɛn ca kä ba̱ny piny. Ko dɔ̱ŋ ci ko̱r ciɛ kɛ dee cop kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th mɛni. Wa cikɛ dual ko dɔ̱ŋ bi ko̱r bi wä kɛ mi ko wä nhiam. Cikɛ lat wä nɛnɛ, kɛnɛ Chol Machar, local resident kä Duk Padiet. Cɛ lat wä situation is very tense and civilian are the ones suffering the most kɛ jɔwdan cɛ lat canɛ jɔwdan canɛ mi liŋ gua̱th ɛmɛ. Some people are talking to their relative on the other side. But news are coming in that people are running, you know, the other side of Patuet and Pajut. Yeah. Ɛn area ni tɔ wa kua ki evacuate civilian ko kor gɛ jɛn wä dɔŋ bä dit. So jɛn jɔwdan cɔ la dɔŋ gua̱a̱th mɛ. So mɛn bia ŋa̱c jɛ nɛ. Ala Yuay ca jɛ käp kä ca base duŋ government military ca jɛ coth kɛɛliw. Ɛn kɛn three predominantly Lou Nuer counties, Nyirol, Uror kɛ Akobo, wa kɛn diɛ ruac nam ruac kɔnɛ. Wa go̱r kɛ jɛ ɛn thil ran SSPDF ba nɛn thin, wa SSPDF wa kɛn gua̱thdan bikɛ min ŋot kɛ thin ɛn tämɛ, dee ala Padiŋ kɛnɛ Pulturuk area, kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ɛ ti kɛ jɔwdan ca lat. Ɛnɔnɔ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ jiɛn dan i̱ cia liŋ ni mi a lat ni ɣöö yɛn i̱ kɔn la civilian ni rɛy wecin wi̱ni mi dee yɛn dee ki evacuate kɛ SPLA-IO control area. So it mean that ci kumɛ cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok. Right now jiɛn ko̱r ci ben ni thok duël ni tämɛ. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ dhuaar cual kɛ mɔ ɛ Yuay. So ci kɔn ŋa̱c ni ɣöö ca yɛ control already, ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛ banɛ wee kä report dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ dee kɔn nyɔk mi liŋ kɔnɛ. Report mɛ bä bɛ la report duŋ kumɛ SPLM-IO gua̱a̱th mi ci kɛn dhɔr cual kɛ Nadapal ci kɛn ɛ kɛp. Ɛ wa Nadapal jɛn tëë kä Equatoria, ɛ nɔ banɛ report banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Wa ci ko̱r mi di̱t cɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi kä Nadapal kam kumɛ SSPDF kä ca la dun wä ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk thi̱n, ɛ banɛ kɛ liŋ kä jɛn report ɛmɛni. Kä report ɛmɛ, ɛ jɔmɛ ca lat kä Radio Tamazuj, kɛ dec ni SSPDF kɛnɛ dec ni SPLA-IO tin kɔn ci rom na banɛ jɛ liŋ kɛɛl. A wa bakä wa ci ko̱r cɛ tuɔɔk kam South Sudan People Defense Force kɛnɛ opposition ala SPLA-IO, gua̱th kä strategic border town mi thiee kɛ Kenya, ci local official kɛnɛ witness ni kɔn la nin ci kɛn lar nɔmɔni. Kɛnɛ ko̱r cɛ tuɔɔk kä gua̱th cɔal kɛ Nadapal checkpoint kä Kapoeta East County, mɛn ti kä Eastern Equatoria. Ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kam SSPDF kɛnɛ SPLA-IO. Nadapal jɛn ɛ border mi ten wi̱ni mi. Okay. But kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, a wa tëë kä border kam South Sudan kɛnɛ Kenya. Ɛnɔ, mi wi̱i̱nɛ kɛ Kenya port of Mombasa, ŋäc kɔn port ɛn te thɔŋ mi la Kenyan port kä Mombasa. Local chief cɛ ruac kɛ Radio Tamazuj, ɛnɔ, kɛ jɛn ta̱a̱dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, ram mɛ kɛnɛ ciötdɛ kɛnɛ jɛ lat. Cɛ lat wä nɛnɛ. A jɛn kɛ thaa 5 bakä wa, 5 a.m. in the morning, ɛ kɛn cikɛ mec ci diet ci kɛn kɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Ci nɛ, kɛn cikɛ lat ŋäcni ni ɔ dɔŋ nɔ ɛ New Year celebration, but kɛn ci gul la New Year celebration. Ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kam SSPDF kɛnɛ dec ni SPLA-IO. Ci chief cɛ lat wä nɛnɛ kɛ report dan cɛ lat. A jɛn ca dec ni da̱ŋ ŋuan ti la dec ni SSPDF ca kɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ. Kɛ ram kɛl mi la civilian mi ca moc kɛ buɔt. Gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn kɛn tin kɔn tin ma kɛ na jäl kɛn kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Alo, which mean that take a lot of explosion mi ci tuɔɔk gua̱a̱th dan bok kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ca jɔmɔ ca jɛ lat. Then kɛ kɔrɛ ca Nadapal town ca yɛ kɛp ɛ dee ni SPLA-IO. Dee ni SPLA-IO ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ ci kɛ Nadapal ci kɛn ɛ kɛp. Duno gua̱a̱th mi ɛ wa ka̱n ɛ confirm ɛ radio Tamazuj. Duno Major General Lure Kong, ram dan lɛ SSPDF military spokesperson, cɛ decline to confirm or deny the situation in Nadapal. Thil mi ci kɛn lat, but ci ni ti kɔn ti la dee ni SPLA-IO ci kɛn confirm ni wec ca jɛ kɛp ɛ dee ni SPLA-IO. Kapoeta East County Commissioner wun mi cɔal kɛ Stevie Lowizio cɛ confirm ni ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk, but kɛn ɛ detail li kɛn ɛ kɛ lat kɛ ɣöö dual kɛn kɛ SSPDF in case mi ci information ci wä lat ji̱ mi la thuɔ̱k dɔ̱ŋ dee ji̱ kɛp ɛ kɛn, so kɛn thil mi ci kɛn lat. So ci kɛ lat ɣöö it is not the right time for them to talk kɛ ji̱ wä ran ci kɛn lat kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi ci kɛn ɛmɛ right now kɛ ti bɛc bɛc, ci rɛ mi ŋäc kɔn ɛ. Ca lat ɛn ɣöö cɛ la ko̱r mi di̱i̱t, but ca confirm ɛn ɣöö ca gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ kɛp. Civil society group wut dee cɔal kɛ Lukange Agostino Koita cɛ condemn violence ɛmɛ. Cɛ ruac kɛ ɣöö dee yɛn ɛ ti kɔn dee la dee ni SSPDF kɛn dee ni SPLA-IO ɛn ɣöö cia dee nyieny gua̱a̱th dan ti civilian ti kɛ thi̱n. Kɛn ni South Sudan cikɛ exhausted kɛ ko̱r diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛnɔ cɛ jɔmɔ cɛ jɛ lat, can jɛ liŋ kɛɛl. This morning at around 5, there is a group of armed men that attacked Nadapal at the checkpoint there. It is really bad because the government and this faction of IO should also make sure that they deal with their issues amicably. Because I know attack sometimes in every town, it also cause a damage to civilians, panic, looting, raping. Please let them also spare the citizens because we are tired of war in South Sudan. But we condemn it to the strongest term possible. So German Charles Ojok General mi in kɔn mi ka advisor ki Eastern Equatoria governor, jɛn ca appeal ko dee ruac ni kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF dee kɛ ti kɛ dialogue kiɛ dee kɛn ruac dee kɛn lat dhin wä bi na wä ko̱r. But ŋäc kɔnɛ kumɛ Kiir Mayardit cɛ mal cɛ jɛ go̱r, cɛ go̱r dee na dee kɛ nyuur. Mi nhɔk mal diɛw jɛn wä ci cɛ Doctor Machar ci cɛ jɛ luny kiɛ ci ci kɛ ruac. So right now, Nadapal jɛn dhɔr mi bumbum ko jɛn ɛ wati kɛ border, ɛ gua̱th dan la trade la bek kɛ jɛ kiɛ nyiŋ nyɛ gathni. So mi ca jɛ kɛp ɛ dee ni SPLA-IO nɛmɛ, ɛ below kɛ SSPDF kɛ jɔwä dan ca lat. Mi nyoth ɣöö SPLA-IO kɛnɛ SSPDF cikɛ ka clash in wi̱ni mi. So ci SPLA-IO ci kɛn dee ni SSPDF kiɛ ci kɛn SSPDF garrison, mɛn te rɛy wecin wi̱ni mi ci kɛn ɛ kɛp kɛ jɔwä dan ca lat kiɛ ci kɛn na ci kɛn kɛ juc. So right now, ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ gua̱th mini. What do you think? Guiɛn ɛn ɣöö ɛn kueny kua̱r bɛ wee wä nhiam. Right now, ci kɔn ɛn kä Jonglei State, ca dhɔr cɔal kɛ Yuay ca jɛ kɛp. Right now, cäŋɛ SSPDF cikɛ thil gua̱a̱th mi nyuur kɛ thi̱n. Why they do not even have a position mi dee kɛ nyuur thi̱n kiɛ dee kɛ kulɛ, rɔ̱diɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö ca garrison diɛn kiɛ gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n wän ca kɛ juc thi̱n. So nɛmɛ ɛ mi tuɔɔk kä jɛn ɔ kä Nadapal ci SPLA-IO ci kɛn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mi ci kɛn lat lo̱c cikɛ dee ni SSPDF bä, ci kɛn kɛ juc. Another big report kä bi kɔn cu gɛ gua̱a̱th mɛ. Wa tëëkɛ di̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ti piny wut cɔal kɛ Nhial Deng Nhial, kɛnɛ kua̱r kɔ̱kiɛn ti wa go̱r kɛn ɣöö bä dee kɛn Juba, bä dee kɛn yuan mac, kɛ jɔw dan ca lat, ɛnɔ, gat ja̱a̱ni kɛ ta̱a̱ dan kɛ lat kɛ jɛ. Lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ right now ko cɛ ku jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ca Jɔŋlei ɛn tämɛ ca yuan mac. Guɛkɛ jɛn ɣöö bi nɛy tin kɔn ti lat di̱i̱ni SPLA-IO, kɛnɛ nɛy ti kɔn la Nuɛr White Army dɔ̱ŋ bikɛ wee bo̱o̱r kɛ jɔw dan ca lat. Wa guäthni ti kɔ̱kiɛn bä right now guɛkɛ jɛn ɣöö bikɛ closing, ɛnɔ, bi kɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Juba, bi kɛn ɛ mak. But kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛn Juba ŋum bi rɔɔdɛ la̱t thi̱n. Kä wa tension is very high there, kɛ wä naath piny kua̱r kiɛ election. So right now ŋäc kɔn ɛ diaal a ti. Mɛn ɛ diɛn ɛ ca lat analysis, guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ Kiir Mayardit bɛ jɛ force kä ɣöö bɛ Doctor Machar bɛ jɛ luny kä ɣöö bɛ ruac kɛ force nikɛ. Kɛ ɣöö mi wee kɛn cɛ ruac kɛ force nikɛ, then bɛ naath bɛ kɛ jak kä ɣöö bikɛ mac kä Juba, kiɛ bikɛ wee kä Juba kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Mɛn ɛ diɛn, kɛn kua̱r diaal kɔn ti nɛn kɔn kɛ kɛn this state, kɛn diaal kɛ ɣöö ti piny Kiir Mayardit, lat dan lɛt kɛn kɛ liök go̱r kɛn ɣöö dee ni diaal ɛn ram mɔ mi tekɛ state mɔ dee lɛ liak ni Kiir Mayardit, but ci jɛn nan tuɔk ɛn tämɛ kä Jɔŋlei State. Ci kɛ mi ci Doctor Gai Kok ci ɣɔn ɛn ɣöö derɛ lɔ Nuer community kɛl derɛ kɛ convert ala ni ti mɔ dee support ni Kiir. But right now ŋuani cikɛ backfire Cɛ lɛ la jɛn ta̱yɛ dan ëë cɛ guic kɛ jɛn ɔ derɛ lɛt kɛ jɛ. Ci mëë cual kɛn ɣöö wec kɔc, ɛnɔ, so cɛ nyɔk bath ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö report ca nöŋ gua̱a̱th ɛmɛ ni ri kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Kɛ ta̱a̱ ëë dan ëë ca nan näk kɛ jɛ. Cɛ mëë ca liŋ ni cop jɛn da̱ŋ ni bäkɛl ca kɛ bok kɛ rɛy nhial. Ɛnɔ, wanɛ mɛ cɛ jɛ luany mi duc cɛ nöŋ, kɛn ɣöö bi na dhil guic ɛn ɣöö a duɔ̱pdiɛn bi na wä nhiam thi̱n ɔni. So nɛmɛ dee a la jɛ report dan go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl. Ɛn canɛ guic closely kɛ tin kɔn lat kɛ ro̱diɛn. Kui̱ kɔn mɛ bi mar ɛ wi̱c kä Juba, kui̱ kɔn mɛ bi mar guäth ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ, but okay, one last information mɛn dan cɛ dee par wi̱c. Ɛ duŋ Lol Gatkuoth. Lol Gatkuoth tëëkɛ jɔmɛ cɛ lat mi ci nɛy diaal cɛ gɛy right now kä social media. Lol Gatkuoth gua̱a̱th i̱ dan cɛ Nuer White Army cɛ kɛ cɔl nɔ kɛn kɛ terrorist group, but right now cɛ rɔɔdɛ nyɔk nyɔk kɛ report mi cɛ lat. Kä report mɔ cɛ lat wä nɛnɛ. Jɛn tëëkɛ nɛy ti kuana influence kä wä bi ko̱r bɛ tuɔɔk kä Jɔŋlɛy. Kiɛ bɛ tuɔɔk rɛy lɔkä. But dee jiök ni wä nɛnɛ. Mëë dan ci kɛn ɣɔn nɔ dee kɛn Lɔw Nuer community jɛ la ŋa̱thdiɛn ɔ. Let me tell you guys. Ŋa̱thdiɛn guic kɛn ɔ mi ci Lɔw Nuer cikɛ thia̱a̱c cikɛ wee kä kumɛ diɛn ci ri mëë ci kɛn guic mëë caŋɛ. Guic kɛn ɔ dee la blow kä Nuer diaal dee kɛ cu guɔ̱ɔ̱r dee nɛ diaal ram mɔ mi ci kɛn rɔɔd kɛn thia̱a̱c ɛn ɔ dee kɛn cu näk kiɛ dee kɛn cu sideline kɛ duɔ̱p dan guic kɛn ɛ jɛ. But they did not expect this one. Kɛn ŋa̱c ni wä bi duɔ̱ɔ̱r bɛ lɛ backfire right now. They never think of that. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Ezekiel Lol, ɛnɔ kɛ ta̱a̱ dan banɛ liŋ. Ɛ Ezekiel Lol cɛ lat wä nɛnɛ. Ezekiel Lol jɛn ɛ former oil minister. Ezekiel Lol Gatkuoth, ɛnɔ cɛ SSPDF, cɛ kɛ jiök ɛn wä nɛnɛ. Nyieenyɛ kɛ SPLA-IO. Kä go̱rɛ nɛy diaal kɔn ti la supporter ikiɛn rɛy wec kä Jɔŋlɛy. Ɛnɔn, ɛn ram mi mɔ mi cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO ɛ jɛn ɛ threat kä kumɛ diɛn. Nɛmɛ lɛt jɛ cirk mëëdan cɛ lat kä Nasir mëëdan mëë before kä Nasir ka̱n nan näk cɛ ruac mëë channel nɛn mëë bi rɛy nhial mëë bɛ kulɛ jiɛn. Gua̱th ëëdan ɛ kuɔny kɛ ma jur thi̱n cɛ ruac. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ terrorist group kä Nuääri la Nuer White Army. Cɛ lar ɛ jɔc. The same thing today mi ruac kɔnɛ kɛ report dan cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn Doctor Riek Machar ba kumɛ rɛ jɛ ba jɛ dhil punish. A ruac mi cɛ lat. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, a lɛ wi̱i̱ min that lɛ rin mi cɔal kɛ campaign. Ko ba gaat Lɔw Nuer community ba kɛ nɛ kiɛn ram mi mɔ, mi lo̱k kumɛ Kiir Mayardit. Ko ci duɔ̱ɔ̱c cɛ backfire cikɛ thil option dɔ̱diɛn. Mëë dan tëëkɛ jɔmɛ ca lat ɛ wut kɛl mi ci ruac. Wut Nuɛrä. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Gua̱a̱th ëë dan ëë ba Doctor Machar mi ba jɛ kulɛ yiɛn thi̱n. Before ɛ ka̱n ni yiɛn. Then ca well coordinated plan ca jɛ rialikä. Lol Gatkuoth kɛ Taban Deng Gai kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn cikɛ wä duɔl gua̱a̱th mi duɔl kɛ thi̱n. Ca rin moc kɛ ruac mi ruac kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Riek Machar banɛ jɛ yiɛn di kiɛ bi kɔn wi̱cdɛ banɛ jek di. Ci kɛn ɛ yath piny ni wä nɛnɛ. Nuääri ko̱n nhɔk kɛ Riek Machar banɛ kɛp kɛ ŋuɛ̈ni. Banɛ kɛp kɛ ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Ŋuɛ̈ni Nuääri banɛ go̱r banɛ mɛ kiɛn banɛ kɛ kɛp. Bi kɔn reaction in banɛ kulɛ nɛn. Ɛn gua̱a̱thdan bi kɛn la thi̱n bɛ la ni Nasir. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö mec ti kɔn ti kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kɛn kukɛ rut in la gaŋ kɛ jɛ mɔ. Ɛ nyɔk go̱r kɛn ɣöö ba Riek Machar ba jɛ blame. Ɛn mi ci tuɔɔk ɔ ba wä yuɔr wi̱i̱ ŋa wi̱i̱ Riek Machar. Lol Gatkuoth was there kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö report mi jɔɔc ɛ ko̱k mi ca lat. Then mi ci kɛn duɔl ɔ ci kɛn guic inɔ nɔm ba rialikä. Then cu kɛn Johnson Olony cu kɛn ɛ kuany. Ram dan la kuäär disarmament. Cu kɛn ɛ mat kɛɛl kɛn ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛy. Knowing that ca jɛ bi nhɔk kɛ Nuäär White Army. Mɛni mëë ci ko̱r cɛ bi tuɔɔk. Ko̱r ɛ ci tuɔɔk. Mëë ca ko̱r nyun nyun ci kɛn guic ɛ thilɛ duɔɔk. Then after that, mëë ci ko̱r cɛ ku tuɔɔk ɛ cua jɛ wä näk mɛni general wut cual kɛ mɛ, Majur Dak. Ci kɛn guic ɛn ɣöö ca jackpot ca jɛ hit. Ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci dunia cɛ succeed. Thil gua̱a̱th mi Riek Machar bi rɔ lɛ la̱ny thi̱n. Cua Riek Machar yua yo̱ kɛp ci ri mɛ ŋäc kɔn diaalɛ kɛ plan mi ca rialikä kɛn. So nɔmɔ ɛ jɛn daan lat kɛ gatdi. Kɛ nyiriɛn kɛ Riek Machar ɛ kɛn everybody mi ku Riek Machar ku support ɛ threat kɛ kɛ. Kɛn ca rɔ nɔ, Nuääri bikɛ riakädi. So Riek Machar ɣöö tëë rɛy thi jiɛn. Thilɛ lian Nuäär mi cɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Ci mëë dan la lat kɛn ɣöö Riek Machar kun a influence. Right now tëë rɛy thi jiɛn ɛŋu mi ci kɛn a lat. Wä kɛn kɛ mi näk kɛn Nuääri kɛ rɛy nhiali. Mëë dan lɔ Nuäär community mi ci kulɛ kɛc ɛn tämɛ cɛ lät ci mëë dan dɔ̱ŋ ci kɛn dee ŋa̱c ɛn ɣöö mi lat mi lɛ rɔɔdɛ. Mëë bä kɛ nak ɛ Nasir bit kɛ. Ci kɛn nɔ dee kɛ mar kɛ kumɛ, but ŋot kumɛ go̱o̱rɛ kɛ. Ci Doctor Gai Kok cɛ lɛ wee rɛy wi̱c lɔkä. Wee na wee kɛ influence cu lät bä ciɛ guayɛ. But after that kɛ luɔ̱dɛ jɔk. Boom. Cu na bok kɛ rɛy nhial. Right now, let's see. Kɛn i̱ da̱ŋ di cɛ kulɛ näk ɛn tämɛ. Mɛmɛ ci ŋuak ci ku backfire ni gua̱a̱th mɛ. Ci ŋuɛn jɛ guic ɛn ɣöö mëë gua̱ lat. Doctor Gai Kok. Derɛ ni Kiir Mayardit ikä mi ci Nuääri näk. More than 40,000 people te cɛ näk kä Juba. Cäŋ ban yɛ lat ɛn ɣöö plan mɛ ci plan ja̱a̱n diaal, but a plan mɛ ca lat ɛ Kiir Mayardit. Kä right now, kä ŋa̱ni ku jɛl kɛɛt rawdɛ näk ɛ juak ɛmɛ. Ɛ people like Lol Gatkuoth kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn. So dee ti kɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn kɔn Nuäär ba rɔ̱dan lar lar la thuɔ̱k. Mi tëë mi jiäk mi ca lat rɔ̱dan ba dhil lat dee ɛn ɣöö ji̱n ci mi jiäk ci lat. Right now message dee very wrong along. Bi ji̱ kä social media mi go̱o̱r jɛ jathin. Ɛn campaign dee cɛ bi succeed. Ku right now mi ci tuɔk alɔŋ Nuäär community ɛn walɛ. Bɛ Jɔŋlei mɔ bɛ jɛ däk kä bɛ South Sudan bɛ däk kɛɛliw. So jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ ni mɛ. A jɛn report dan go̱rɛ dee lar yɛ tin ca lat ni walɛ kɛn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ban tin dial kɔn tin bee kɛ kɔr gua̱th ɛn bee banɛ kɛ lɛ nɛn kɛɛl, 'cause tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti lat kɛ rɔ̱diɛn ti banɛ liŋ kɛɛl kɛ gua̱th ɛn bee. For now, a dee jiök ɛn ɣöö ni kuan cuɔ̱ŋ ɛ gua̱th ɛmɔ. Mɛn car mɛn i̱ yath piny gua̱th ɛmɔ ni gɔ̱rɛ piny kä cu jɛ pɛr wi̱c ɛn ɣöö bi channel bi jɛ support ɛn bia te mal.